E ayo non, pa zordi. Vincent! Wi, ma chérie? E nou'nn sanz tou take bien zoli zoli partou. Wi. Ki sa bann vie vie glob la kouma pe gat partou? Ah, wi, vremem. To pe, sa pe fer, kouma dir, sa pe fer enn ti lanbians, kouma dir, non? To pe gagn enn ti lanbians, wi, diskotek. Wi, to krwar to komik twa, non? Eh, pa bon. Apre sa bann vie vie long ti blan ki ena dan lasam la. Vilin, kouma dir nou dan lopital. Me omwin nou ena lalimier, non? Se sa ki inportan. Ah, y a plus la lumière du tout la. Ale, al rod labouzi ki mo pou dir twa. Non, pare, nou al kot Legrand. Ale, ok, ok. Ah, bonjour. Bonjour les amis, quel bon vent vous amène? Tou korek lakaz? Breaker, parafoud, take, soket, tou korek? Fransman, tou parfe. La main problem ki nou pe gagne la, se lalimier. Tou lalimier diferan, diferan lintansite, diferan kouler. Ayo, pa koze. Be, mo panse ki kan zot pe fer zot renovasion, inn ariv ler pou zot fer li bien, kouma bizin. Je pense que j'ai les produits qu'il vous faut. C'est la gamme de luminaires Emos by Legrand. Sa interes zot, montre zot? Ouais. Ah, super. Allez, venez avec moi. Alor, enn ti quiz pou zot. Kouma nou rekonet enn bon lalimier? Me deza, si li alime, se enn bon sign, non? Alor, enn lalimier, li pa zis la pou eklere. Li la pou li kre enn lanbians, pou donn bann volim a enn pies, vwar mem kontribie a ou bienet dan ou lakaz. Bienet osi? Savedir, kan mo strese, se pa mo madam le problem, se lalimier. Anfin, mo pa dir sa, ou pe met mo dan mo labous. Ale, enn ti lexanp bien sinp. Si dizon ou ena enn pies kot lalimier la, swa li tro blan, swa li tro for, be li kapav fatig ou. Alor ki si ou swa lalimier li bien panse pou enn pies, li kapav sanz lanbians enn pies konpletman, latmosfer, et cetera, de lapies. E zisteman, lagam Emos by Legrand, li propoz plizier solision ki adapte a bann diferan lespas ki ou ena kot ou. Mo montre ou de trwa model? Bien sûr. Ah bon, sa, bien sûr. Alor, par exanp, nou ena bann LED panel ki existe an de version, enn version ankastre ek enn version an sirfas. Li donn ou enn limier omozenn, ideal pou enn salon ou vwar mem enn biro, par exanp. Franchement, c'est very nice. Sinon, nou ena bann spotlight. Sa, se plis pou met an valer enn mir, enn tablo ou enn zafer kot vremem ou anvi atir latansion dimoun lor la. Kapav met momem an valer, li met spot lor, kouma sa. Sinon, ou ena bann floodlight, ideal pou lexterier, pou enn fasad, pou enn zardin, li donn ou enn zoli lekleraz. Ena ki ena sensor osi, donk, e voilà. Fransman, sa nou bizin kot nou, hein, parski kan mo rantre aswar, defwa mo bizin met tors portab pou mo trouve. Sa li mie. Bon, se bien zoli tousala, me bil kouran pa pou exploze ar sa? Alor la, okin sousi. Lagam de liminer Emos by Legrand, li konsi pou dir lontan e konsom mwins. Anplis de sa, li dapre bann norm eropeenn, so kalite teste an laboratwar ek li garanti 2 an. Waw, donk li dirab, ekonomik ek modern. E anplis de sa, li ena enn exelan rapor kalite-pri. Bon, renove pe renove mem, seki nou fer, nou sanz tou enn sel kou. Mersi. Zoli koze. Ale, mo ki pou. Donk, nou al lor sa bann model la mem. Nou pran sa. Floodlight, ou ti dir mwa. Floodlight, nou bizin pou lakour. Savedir, se li avek sensor.